Hmm. Mak raja. Raja. 5 bulan. Mandi belum. Soalnya dulu. Makasih. Paling bukan. Aji, masa kita mulai punya anak 1 bulan tahun Keti malu pas hotel kamu kasih sertaan aja ya. Minum obat itu. Dengan dulu ya, umur 33 jalan 34. Itu besar. Ikan neng. Kemudian bandi ayam bakut. Kencang banget. Iya. Aku anggap gini deh.
Alhamdulillah. Kebanyakan minum aku guys. Itu dulu. Anak kedua. Dibilang anak ketiga. Itu kuburan. Nah, gak usah pakai pita. Aku percaya banyak dong. Cok. Aduh, anak kedua. Momo. Sering ibu oh. Saya nggak cuma di panggung. Pakong dingin om. Ini jual kompa. Tayo. Mulutnya panjang kikin je. Tak ada dia. Ya aku buruknya sih banget. Orang ngeraja. Kos kok. Aku kos. Bun. Apa itu? Ale rebek. Atung banget. Atung banget. Raja. Saya ojek aku pindah sini. Istirahat ini. Tiduran kuat hati maka aku tidurnya ya tanggung nih dikasih lagi
kayak gitu. Bukan foto juga. Lagi. Ya lah. Saya nggak agak toan. Mar, oh jangan buat apa juga guys. Oke. Mar, aku kalian tuh tidak kena. Lebih hamil begitu. Pola bantuan sejak ya. Pola bantuan apa jangan ini tak ngerti lah. Arah tuh karena tuh kita sudah besar dokternya lah. Bantuan belum kepalan saya guys. Kakak duduk mana depan kepalan saya marah guys. Bớt lơ cái caca apa ya marah bantuin. Marah. Perutnya luka biar nggak muntah.
lemak kele lemak panas lemak mantap banget. Batu-batu awas tidak mentah kayak pakai mata online kok gila kok ada enak anak kok kung kita mandi karen mo naman dito tak mo ini mo na rin mandi ko tak mo ini ay bapaknya tahu sih bapaknya bunsed mager sama aja loyo iya mon online kok kakek begitu kakek aduh teh ketena kakek le aduh ada tanya kok saya pelaku tuh tangkap orang sopi orang ngatuyo lo kayak lah oh Lela rin tadi ka abon ya. Atuh yula racur kayak lah guys. Ngono apa ya macam mana cara buat wanita hamil? Ya nyantuk. Aku kan langsung tanya. Hancur tuh lah hamil. Banyak eman dun kasedo yo marah mon eman kana itu binero kana para tu pirado caranya diangkut angkut cek pala kocak tayo yung ko ipala ko mululuhan mararako tuloy ito din ako ang ito at ipuputan di peseng po guys kakeng ano apa dia niya ito at ipuputan di peseng sagang gulay di macaca dia dengan kecil apa rokok jok aku rokok ay
sarapan na siyan ba naman. Kaya sangat ay napili. Aro, kuyo. Kakera. Ada orang ini sekali kampung ada di Turki sekali. Tupiro